Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggak kurang semangat amat iya teh. Can nyarap sugan sakali deui tos nyarap acan ieu. Buras 5 karoket genep darmaji sakali deui nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syarah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Daramang ibu sadayana, alhamdulillah. Para ibu jamaah wargi sadaya anu mudah-mudahan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, oge teu hilap kasaban orang sadaya Abah Deden anu mudah-mudahan senantiasa dipaparinan rahmat barokah ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan paling utama, mari sama-sama kita memanjatkan puja yang menjadi penghias rasa kepada Allah yang Maha Kuasa. Puji yang menjadi penerang hati kita sampaikan kepada Allah Rabbul Izzati. Rasa syukur atas nikmat yang terus bertabur kita haturkan kepada Allah Rabbun Ghafur. Karena pada kesempatan hari ini masih berada di dalam hari-hari bulan Rajab, persisnya tanggal 19 Rajab 1446 Hijriyah, yang mana sekitar 40 hari kurang lebih menuju Ramadan atau 70 poe karena lebaran. Geus teu karasa lebaran deui wae. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Pada kesempatan pagi ini Allah Ta'ala masih memperkenankan kita semua hadir, datang, duduk bersama di majelis ilmu. Tiada lain dan tiada bukan hanya untuk mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga kita termasuk dalam sabda Nabi, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'. Sahajalma anu kaluar ti bumina, siapa orang yang keluar dari rumahnya dalam rangka tolabul ilmi alias ngaos ngaji, fahuwa fi sabilillah, maka ia berada dalam jalan Allah, artinya ada dalam ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat beriring salamnya semoga senantiasa tertuju tercurahkan kepada insan teladan sepanjang zaman. Beliaulah baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga teruntuk keluarga beliau, para sahabat beliau, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, atba'ut tabi'in, hingga kita semua. Najan salatna petot-petot oge hayang diangkeun, hoyong diaku, pengen diaku sebagai bagian dari umatnya baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga mendapatkan syafaatul uzma dari beliau di yaumil akhir nanti. Amin ya Allah ya Rabbal.
sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallu ala nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik. Ibu, berdasarkan sejarah, Rajab adalah bulan di mana diisrokan dan dimi'rajkannya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan melalui Isra wal Mi'raj di mana Nabi langsung diundang oleh Allah Ta'ala sampai ke Rabbul Aras, ke Sidratul Muntaha menuju Allah. Di situ Allah perintahkan salat yang mulanya 50 kemudian jadi 5 waktu. Coba mun 50 tong borok 50 waktu ge belang bentong lah seri sete kanyahoan kadolna tong borok 50 5 oge kadang kala sanggeuk. Salat subuh kesiangan, salat zuhur keriputan, salat asar di perjalanan, salat maghrib kecapean, salat Aisyah gening sarua ibu hati dia heula nu masih kene kitu mugia sing dipaparinan taufik jeung hidayah, sing getol salatna, amin ya Allah ya Rabbal. Ibu jamaah sekalian rahimakumullah, ketika Allah memerintahkan puasa, Allah cukup menyampaikan firman-Nya surah Al-Baqarah ayat 183, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus ila akhiril ayat. Ketika Allah memerintahkan zakat, Allah cukup menyampaikan ayat-ayat sucinya, diantaranya khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum ila akhiril ayat, surah At-Taubah ayat 103. Tapi ketika Allah memerintahkan salat, Allah undang langsung baginda Nabi melalui Isra wal Mi'raj.
Salat memang perintah, tapi sebenarnya kalau kita tahu salat adalah sebuah kebutuhan, bahkan salat adalah hadiah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Cing ayeuna ibu lamun dipasihan hadiah, kira-kira ekspresina bahagia apa henteu? Resep apa henteu? Semedut apa senyum? Tah kuduna kitu. Keur salat oge siapkeun sadayana nu sae, anggoana atau mukena nu sae selain suci, tapi oge sae sengit, wangi, nyaman, khusyuk. Sebab aya hiji waktos satu kesempatan di masjid Nabi pernah bertemu dengan seseorang bau mulutnya tidak sedap baunya, jigong lain jigong wungkul, pokoknya nama tilas ngakmam kakmaman anu bau. Apa kata Nabi? Pulang wangikan dulu. Berarti makruh hukumna mun awak urang bau dina nalika bade salat, jeung hukumna sunnah urang teh nganggo sesengitan, memakai parfum yang wangi selama tidak berlebihan. Tujuannya supaya khusyuk khidmat. Coba mun keur salat Allahu Akbar tong borok batur urang ge bau kan awak sorangan, maka wangikan. Nah, para ibu jamaah sekalian rahimakumullah, salat itu ada yang menganggap sebuah perintah sehingga kadangkala ada yang melaksanakannya dengan keterpaksaan. Memang betul salat adalah perintah, tapi salat adalah sebuah kebutuhan. Saha nu butuh? Urang. Karena salat lughatan ad-du'a. Salat secara bahasa memiliki arti doa. Naon doa teh? Menta. Cing kira-kira urang seueur teu pangabutuh ka Allah? Seueur teu? Ibu banyak masalah? Katingali beungeutna emang. Nah, kita banyak masalah, kita banyak kebutuhan, sampaikan keluh kesah kita kepada Allah melalui ibadah salat. Cenah ngaku seueur masalah, katanya ngaku banyak masalah, banyak apa yang dipikirkan keluh kesahnya, katanya banyak kebutuhan yang ingin Allah penuhi. Giliran dikasih kesempatan, waktuna aya nyaeta salat, waktu atau momentum kesempatan baik menyampaikan keluh kesah kita ketika salat, malah ngalaweung. Allahu Akbar. Tadi tibu diman meulinan wae nya. Allahu Akbar heuh nyebrang heula ka hipermat. Sami Allahu liman hamidah. Di dinya teh meuli minyak bimoli 48.000. Allahu Akbar meuli segitiga biru hargana 42.000. Allahu Akbar meuli beas raja platinum 78.000. Allahu Akbar meuli KBSI tadi sayureun. Jadi beres salat teh eta mah hasil hitung-hitungan teh. Eta salat apa ngitung? Nya, maka seringkali kita ingin mengaku bahwa kita banyak kebutuhan, mengaku banyak permasalahan dan keluh kesah, ingin rasanya kita sampaikan keluh kesah itu kepada Allah. Tapi sayang beribu-ribu sayang, ketika momentum kesempatan itu ada, yakni ketika sholat, sayangnya ketika sholat malah tidak khusyuk, tidak khidmat, malah ngalauung. Rupan tadi cenah boga masalah, hayang disampaikan ke Allah, giliran diberi kesempatan teu disampaikan. Teu beda jika kieu. Contoh, ibu punya anak di pondok pesantren. Ditanya anaknya, kangen nggak sama mama sama bapak? Kangen. Giliran ditengok, giliran dilongok, datang emakna, datang kolotna, lainna jeung kolot duduaan malah main HP. Bener gak? Tidak beda seperti itu. Ngaku nak kangen, rindu ke orang tua, giliran ada kesempatannya malah cuek.
tak beda juga gitu. Nah, ketika kita sholat, nah ini yang akan kita bahas, setidaknya Allah akan berikan 5 anugerah. Sebenarnya bisa wae leuwih ti 5 ngan lila teuing. Yang penting ngaji mah tong lami-lami, dalami-lami oge tara diarapalkeun. Yang penting ngaji itu singkat, padat, melekat, pulang jangan lupa bawa ilmu manfaat. Siapa karena berkat wae. Yuk 5. Naon cenah? 5. Jadi wal kabalik lamun can beres. Ya tenang, nu ngaji di dieu lain jelema doang. Jin oge aya. Ya makana mun balik teh heula berarti eta jelema. Setidaknya ada 5 anugerah yang akan Allah berikan kepada orang yang sholat. Ya lain berarti ngan salima-lima na sanes. Ya, ada banyak anugerah yang kita bahas 5. Jadi lain berarti oh berarti mun orang sholat teh ngan dibere 5 henteu seueur ngan ku urang doe dibatasi ku waktu 5 weh ayeuna mah. Yang pertama, anugerah yang Allah berikan kepada orang yang sholat adalah kepribadian yang baik, pribadi anu sae. Cek saha kitu nya cek Allah. Mana dalilnya? Dalam Al-Qur'an surah Al-Ankabut ayat 45. Surah naon cenah? Surah naon? Ngeunaan nu mana ya? Sarua wae. Surah Al-Ankabut ayat 40. Bismillahirrahmanirrahim. Can kasupan ku gorengan kayak beda deui gorengan mah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkari wa dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahul azim wal makna Allahu a'lam bimuradi. Allah Ta'ala ngadauh 5 campuran wehnya, bisa ente ngerti Sunda, bisa ente ngerti Indonesia, campur gado-gado. Inna sholata, sesungguhnya sholat itu, sholat anu dipidamel ku urang sadaya, makana make alif lam karena ma'rifat. Sesungguhnya sholat itu tanha, pan aya istilah nahi anil mungkar, mencegah. Sesungguhnya sholat itu mencegah, ngahindarkeun, ngajauhkeun saha pelakuna jalma nu sholat teh bakal dijauhkeun anil fahsya'i wal munkar. Tina 2 fahsya jeung aya pertarosan. Pak geuningan tina saukur 2, mari kita lihat. Al fahsya artinya keji, al munkar artinya kemungkaran. Naon bedana? Ari al fahsya teh sesuatu yang menjijikkan, yang mengindra teh nu ngarasakeun jijik teh naon ti anggota urang hate. Jadi fahsya itu apa? Segala sesuatu yang bertolak belakang dengan hati nurani, ta eta fahsya. Contohnya di Al-Qur'an surah Al-Isra ayat 32, wala taqrabuz zina. Janganlah dan janganlah kalian mendekati zina. Deket wungkul ulah komo ngalakukeun. Pak, wala taqrabuz zina mohon abdi mah teu ngadeuketan tapi midamel heus nya mah leuwih teu beda jiga kieu dina surah Al-Isra ayat berapa 24 apa 23. Waqul wala taqul lahuma uffin. Nah, jeung anjeun tong nyebut
ka indung anjeun ka bapak anjeun wungkul temenan komo deui nenggel ngomong saja tidak boleh apalagi mukul gitu ya, sama seperti tadi. Wala taqrabuz zina, dan janganlah kalian mendekati zina. Innahu, sesungguhnya zina, karena adalah fahisyatan, hal yang keji. Hate nurani manawai oge pasti nolak karena namina zina. Disebut zina teh memang aya kata zayin ya, zinatun, indah. Indah teh cek syahwat, indah so teh cek nafsu. Naudzubillah min dalik, sepasang laki dan sepasang muda-mudi laki dan perempuan ngeunah meureun geus nama hamidun. Naudzubillah min MBA ayeuna mah merit by accident, cendol teu di kalapaan tah gitu. Naudzubillah min kahade ibu, pergaulan anak-anak kita harus dikendalikan, dikontrol. Hati-hati, omat, apalagi ibu tinggal di pinggiran yang akan menjadi kota yang sangat maju. Anak-anak kita pergaulannya cukup mengerikan. Saya kalau Sabtu atau Ahad aya jadwal kuliah subuh keluar ngalangkung jalan sa model kieu atawa Ciomas weh lain kota pisan eta menjelang subuh setengah 4 jam 4 aya budak ngora anak-anak muda, kadang ada perempuannya pan palaur meureun palaur teu hayo kudunya ulah ka anak batur anak sorangan heula gitu. Nah kembali, jadi fahisya itu sesuatu yang keji, menjijikkan. Coba keur istinja cebok pan aya doana, walaupun keur istinja orang ngaca doa tapi jero hate pan di toilet meureun zikir mah tetep tapi di jero hate. Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahisy. Abdi ngaulang di kampus oge gaduh murang kali sakola eta ditaros doa istinja teu arapaleun. Ibu-ibu muda abdi ngaos ngaulang teu arapaleun, padahal itu bagus doa. Allahumma ya Allah tahhir qalbi, sucikanlah hatiku minan nifaqi, dari penyakit kemunafikan. Saya teh doa saya ngabersihkeun hate manah orang tina kekotoran hate termasuk munafik. Wahassin pakai sod, wahassin sanes make sin tapi sod. Wahassin, dan bentengilah dan jagalah farji, kemaluanku minal fawahisy. Fawahisy deui pan lamun fawahis jama naon jama teh seueur dari aneka perbuatan yang keji, termasuk naon kitu berkenaan dengan kemaluan. Horeng teh eta kunan orang diajar doa eta teh. Insyaallah ibu-ibu mah salamet dan nge-sold out ibu mah. Geus gaduh caroge aman. Ieu anak-anak orang ieu anu usia remaja ngecem-macem masyaallah. Ajarkeun Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahisy. Heupan ibu-ibu ngaos teh lain keur sorangan tapi keur ngadidik murang kali. Makanya kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah taala, al ummu madrasatul ula, ibu adalah sekolah pertama. Kumarek bisa jadi sekolah atau jadi guru mun teu belajar. Guru hungkul belajar deui, komo ibu kudu terus belajar. Makana wayahna ibu-ibu mah seueur belajarna unggal poe
Senin di belah mana, Selasa di belah mana, Rebo di belah mana, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu ka Senin deui. Malah mah di batur mah aya seragam lagi beda-beda, aya kasuba, aya jingga, aya burung, aya oren, aya koneng, aya laja sagalana. Tapi di dimah henteu, insya Allah pelangi macam-macam. Tapi lain eta nu penting mah orang gaduh ilmu na tiasa deui diamalkeun oge ajarkeun. Teu sawius arek gaduh istilahna seragam mangga sae supaya semangat gitu. Nah, kembali salat mencegah dari perbuatan al-fahsya yakni keji. Keji itu segala sesuatu yang bertolak belakang dengan hati nurani, termasuk gibah. Naon gibah teh ce? Menggunjing, membicarakan orang lain sekalipun objek yang dibicarakan itu benar adanya, mun teu bener ngabohong, fitnah. Karena jelema nu tresep ka urang mah dicewa, mun tresep ka urang jelema teh pasti nu diomong nu gorengna, mun teu aya diteangan nu gorengna deui, teu aya terus digali, mun teu aya pisan manehna bakal mitnah orang. Beres teu? Mun aya nu jolim ka urang ngomongkeun kitu gampang, doakeun ku sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma ya Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Gusti mugia Gusti ngadugikeun sholawat ka junjungan urang sadaya wasana Kangjeng Nabi Muhammad. Wa asgilil zalimin bil zalimin, sibukkan orang-orang yang zalim jeung orang-orang anu zalim. Zalim ka orang terkena jeung nu zalim deui. Wa akhrijna, dan keluarkanlah kami min bainihim, dari mereka yang zalim itu, salimin, dalam keadaan selamat, wa ala alihi washabihi ajmain, dan semoga salawat salam teruntuk keluarganya, sahabatnya, dan semuanya. Nah, jadi kitu mun anu zalim. Nah, gibah sahasi nu resep teu aya nu resep, makana tong daek gaul jeung jelema nu tukang ngomongkeun batur. Sakalina urang urang diomongkeun. Bener teu? Ceici jeung Bienah ngobrol duaan. Ceici Bienah ngomongkeun bililis. Hampura mun aya di dieu, ieu mah keur contoh bililis. Ceici Bienah ngomongkeun, etanya bililisnya mun nyokot paketnya nepi ka lebaran deh can dibayar. Kitu contoh. Bienah teu aya, bililis aya, cing sanu diomongkeun. Tah eta.
Kitu rumusna. Jangan mau gaul dengan orang yang suka ngomongin orang, karena sekalinya kita nggak hadir, kita yang diomongin. Dan ketika ada orang datang ke kita membawa aib orang lain, bisa jadi di lain kesempatan dia akan bawa aib kita kepada orang lain. Benar tuh? Tah denges ya. Ya, memang berat itu, berat. Gampang karena letah teh tidak bertulang. Aduh, sedangkan omongan yang sudah kita keluarkan sudah kadung terlanjur didengar oleh telinga dan direspon, dirasakan ku hate. Mun ibu ngawa bisa ditarik dihapus untuk semua orang, tapi coba mun omongan bisa tuh ditarik deui. Rek hampurage geus kapikiran di ditu. Maka jaga ya anggota tubuh kita, kesehatan, keselamatan tubuh kita secara fisik itu bergantung apa yang masuk ke dalam tubuh kita melalui mulut kita. Kalau yang kita makan bergizi, sehat, bahkan halalan, thayyiban, mubarakah, insya Allah badannya sehat, badannya afiah, bisa dipakai ibadah. Tapi keselamatan ukhrawi kita secara batiniah kita itu bergantung diantaranya dengan apa yang keluar dari mulut kita, yakni berupa pembicaraan. Makanya man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa orang yang beriman kepada Allah dan di akhir, hendaknya ia berbicara yang baik, kalau tidak bisa lebih baik diam. Pan istilah nage kieu, omongan ti dieu ka ditu ka dieu ka ditu ka dieu ka ditu, istilahnya dari mulut ke egeuleuh. Bayangkeun permen karet, ece ti ece kasih ibi kasih uwa tuluy nepi ka urang geuleuh teu. Heueuh, komo imah dosa. Ya. Jadi pasha itu adalah segala sesuatu yang bertolak belakang hati nurani. Wal munkar, segala sesuatu yang bertolak belakang dengan hukum. Namun tadi pasha bertolak belakang, berlawanan dengan hati nurani. Kalau mungkar berlawanan dengan hukum agama atau hukum positif. Makanya tadi kunaon salat teh mencegah dari perbuatan keji dan mungkar dua saja, sebab berawal dari dua hal ini muncul, lahir, bercabang-cabang kejahatan-kejahatan yang lain. Cik ayeuna korupsi gara-gara naon? Nyolong, dan itu berarti mungkar. Makanya orang yang sholat pribadinya akan menjadi pribadi yang baik. Bahkan kalau ada orang yang sholat tapi ia tidak terhindar dari perbuatan keji dan mungkar, kumata ya. Bagaimana jika ada orang yang sholat tapi pribadinya tidak baik, tapi dia tidak menghindarkan dirinya atau dirinya tidak terhindar dari keji dan mungkar, kumata? Apabila ada orang yang sholat tapi dirinya tidak menjauhi perbuatan keji dan mungkar, kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, juga kata Imam Hasan Al-Basri dari Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma meriwayatkan, man shalla salatan, siapa orang yang sholat lam tanhahu anil fahsya'i wal munkar, lantas salat tersebut tidak mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, lam yazdad biha minallahi illa bu'dan, maka tidak menambah sedikit pun kecuali semakin jauh dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka benerkeun salatna ya. Kalau orang sholatnya benar, syarat rukunnya terpenuhi, bahkan apa yang masuk ke dalam tubuhnya juga berusaha dipilter, disaring-saring, lain disaring heula di blender, lain maksudna teh mana nu halal mana nu haram.
maka insya Allah selamat dunia akhirat. Amin ya robbal. Jadi yang pertama, anugerah apa yang Allah berikan kepada orang yang sholat? Pribadinya pribadi yang baik. Kedua, anugerah yang Allah berikan kepada orang yang sholat adalah berupa rasa tenang jauh dari gelisah. Kurang itu misalnya lagi, ya. Mari kita lihat, sholat itu terdiri dari rukun. Rukun, ada rukun qalbi yang bersifat hati, ada rukun yang bersifat qauli, ucapan, ada yang bersifat fi'li. Apa fi'li? Perbuatan. Nah, ada rukun qauli. Rukun qauli dalam sholat ada 5. Ayo baca cenah. 1, takbiratul ihram. Teu bisa orang teh ujug-ujug lisannya ngabetem weh henteu ngomong-ngomong acan. Cek, itu takbiratul ihram geus tadi di mana? Di jero hate. Kalau hati itu niat. Ya. Kalau takbiratul ihram harus diucapkan lisan. Allahu Akbar. Minimal cukup terdengar oleh diri sendiri. 2, membaca suratul Fatihah. Itu rukun qauli, rukun yang bersifat ucapan. Cek tadi itu maca Fatihah lain maca. Oh, teka kuping sekedik-kedik acan mah. Harewas-harewas ge henteu. Pan uing mah dina hate teu bisa. Bahkan dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i rahimahullah taala, kalau kita jadi makmum dalam mazhab Syafi'i, kalau kita jadi makmum tetap wajib baca suratul Fatihah. Allahu Akbar imam teh urang ge Allahu Akbar tong marengan takbiratul ihram mah. Nu marengan dina salat hukumna sunat ngan hiji amin. Waladdallin. Imam amin, urang milu amin bareng, eta sunnah. Ieu kadang budak lamun tarawih, amin, can waladdallin ge. Ya, ieu kadang emak-emak kolok-kolok hayu anu kos kitu. Nah, kalau kita sebagai makmum biasanya tunggu amin baru baca suratul Fatihah supaya ketika imam baca Al-Fatihah kita menyimak, mendengarkan, ngaregepkeun amin, makmum baca Al-Fatihah. Bagusnya imam diam dulu, memberi kesempatan makmum untuk baca suratul Fatihah, dan imam sambil mempersiapkan rek maca surat naon gitu. Nah, kalau sudah beres baru imam baca surah, supaya ketika imam baca surah makmum ikut menyimak. Boa-boa engkete imam aya pohona, ketika lupa bacaannya makmum bisa ikut mengingatkan. Nah, Al-Fatihah. Terus yang ketiga, tasyahud akhir. Itu termasuk rukun qauli. Ai tasyahud awal naon hukumna? Sunnah abad. Mun kalangkung, mun lepat, mun hilap ninggalkeun maka kudu kumaha cenah? Sujud sahwi. Mun pameget mah jamaah laki-laki mengucapkan mun aya imam teh lepat, imam kuduna tasyahud awal karak cengkat kieu doang saeutik kitu nya, can tengah-tengah acan karak arek pek. Lalaki mah subhanallah, mun pamegat ya, mun istri atau kieu ya, tepuk lain tepuk tangan kieu lain gitu ya. Atawa imam dalam mazhab Syafi'i qunut subuh lupa, maka makmum laki-laki mengingatkan subhanallah. Ulah kieu aya belah ditu keur mah salatna ngan saukur duaan, kabeneran subuhna jam 4
ayakna deket galengan, deket kuburan, deket balong, kanan kuburan, kuloneun balong, kiri galengan, nganduaan ka imah teh ka warga jauh. Ya, ai imamna geus MTQ musabaqah tilawatil kuburan teh ngajikeun maot gitu nya. Rada tunduk poho teu kunut. Ai makmumna budak keneh, imamna poho kuduna kunut. Kedasa jelema bodoh ngingetan kuduna subhanallah. Imam lain kun maksudna marek ngingetan maca doa disangkan aya gitu ya kade. Nah tahiyat cing bener ulah atahiyatul mubarakat singa bener atah naon atah ceu manggahlin at-tahiyatul mubarakatus thayyibatul dan sebagainya. Nu kaopatna termasuk rukun qauli adalah membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minimal Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nu kalimatna termasuk rukun qauli salam yang pertama assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awas lain kieu assalamualaikum wa ninggalkeun alif lamna kuduna as. Ini kadang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum dina salat mah kudu lengkap rukun eta minimal assalamualaikum. Nah sadayana teh aya zikirna teh aya teh takbiratul ihram aya zikirna, al-fatihah aya zikirna nyebat jenengan Allah, tasahud karuhan aya jenengan Allah, nami Allah, orang zikir ke Allah, sholawat puguhna eta oge. Nu kalimana salam aya oge zikir. Cing zikir teh kautamiana naon saur Allah dina surah Ar-Ra'd ayat 28 ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Sadaqallahul azim wal ma'na Allah lebih murid. Ala ingat, perhatikanlah bidzikrillah dengan mengingat menyebut nama Allah tatma'innul qulub ya, tatma'innul kan ada nangan teh tumakninahnya tumak ini geunah lain tumakninah tentram ya aya sakinah aya tumakninah heueuh ini oge sakinah naon nih sare jeung hati-hati geunah cenah ya tumakninah teh tentram. Ingatlah hanya dengan zikir mengingat Allah hati menjadi tentram, hati menjadi tenang. Maka mun salat mah tenang hati teh. Tong buru-buru reka mana sih? Bener gak? Makana pan kieu salarasna mun kudu jujur ya kudu jujurnya ka urang mun keur introspeksi diri we. Pan urang teh cenah diciptakeun ku Allah teh teu aya sanes angin supados ibadah ka nya bener ibu di dapur ibadah nyiapkeun ka maman kangge ahli ibadah, ibu taat ka salakinya ibadah ngadidik ka urang kalinya ibadah, tapi ibadah nu utami naon salat. Hitung-hitung kieu we urang mah ka pasar icalan atau mungkin anu kebon keneh meureunnya atau nu ka toko atau nu di damel da saleresna eta teh ngisi waktu kanggo naon ngantosan waktu kan kitu kudu namanya ieu mah mun kudu jujur kitu sami keur sangeuk mah abdi ge aya wae sangeuk teu pan setan meureun aya wae nya sadayana oge gaduh coba cobaan abdi seueur nya cobaan mah seueur mun saeutik ngaranna cobian bener teh ayo. Nah ibu siapkan waktu yang terbaik ketika sholat, tong sholat sabari yuk presto daging teh di waktu 15 menit
kadang 10 menit. Allahu Akbar, pertama tenang, Allahu Akbar, rakaat kedua kanyahoan pan ya, kanyahoan mun meserang hampir 2 tahun gitu bari cencang lunas teh ya. Jadi ulah sholat sabari ninggalkeun masak gitu ya, sholat bari ninggalkeun naon misalnya arek sholat geus puguh mendung Allahu Akbar hujan urang ge hampir kaburu gitu Allah ya Allah ya Rabbana. Makana hindarkeun tina sadaya nu ngaganggu kana kakhidmatan kana kakhusyuan salat ya. Ulah masak cai ditinggalkeun salat, masak presto ditinggalkeun salat nya kajaba kitu lamun ditinggalkeun otomatis jika rice cooker heuh kitu onam teu kuna naon gitu ya. Jadi persiapkan waktu yang baik dan fokus ibadah salat kepada Allah Ta'ala. Mun hayang khusus sebenarnya 2 ima cek abdi we nya, ima rumus ti abdi sesuai pengalaman. Setidaknya kalau kita ingin khusyuk sehingga merasakan nikmatnya salat kita itu, setidaknya ini berdasarkan pengalaman saya 2 hal tolong perhatikan. Pertama, bicaralah kepada Allah dalam salat dengan bahasa salat. Bicaralah kepada Allah secara fokus dalam sholat dengan bahasa sholat. Yang kedua, lupakan segala sesuatu yang tidak ada kaitannya dengan sholat. Bicaralah kepada Allah dalam sholat tapi dengan bahasa sholat. Ibu punya keluh kesah yang ingin ibu sampaikan, sampaikan. Di antaranya dalam duduk di antara 2 sujud ada 8 permintaan. Rabbi firli, ya Allah ya Tuhanku ampunilah dosa-dosaku, warhamni, rahmati kasih hamba, wajburni, tutup segala kekuranganku, tambal segala kekuranganku, warfa'ni, angkat derajatku, derajat dunia, derajat akhirat, warzukni, beri hamba rezeki, wahdini, beri hamba petunjuk, wa'afini, apiahkanlah aku, wa'fu anni, maafkan aku. Bicara kepada Allah dengan bahasa sholat. Bahkan sebenarnya tidak perlu kita menambah-nambahi ngarang-ngarang tambahan doa, karena dalam sholat saja sudah dianggap cukup. Lupakan segala sesuatu yang tidak ada kaitannya dengan sholat. Ulah nepi, jangan sampai ketika sholat mikiran kunci di mana. Mah kunci di mana? Mama sholat telah kayak inget kabanggi. Aya nu kitu. Wayahna ulah. Bahkan ada sebuah kisah begini, kalau nggak salah katanya Sayyidina Ali itu siapa? Sini kamu saya tawari mau sorban warna merah, hijau atau kuning? Tar dulu, jangan dulu jawab. Gih, sholat beres sholat koneng sih tadi pikirannya. Jadi hadirkan hati kita dalam sholat, insya Allah tenang, tentram. Manusia itu ibu kecenderungannya memang keluh kesah. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazua wa idza massahu khairu manu'a illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun. Sadaqallahul azim wal ma'na Allah lam yamrun. Ini surah Al-Ma'arij ayat 19 sampai 23. Surah Al-Ma'arij ayat berapa? 19 sampai 23. Innal insana, sesungguhnya manusia itu khuliqa halu'a, diciptakan bersifat keluh kesah. Dasarnya gitu jelema teh, kecuali kalau sudah ibadah dan ada dalam petunjuk dari Allah Subhanahu, maka orang mah karena ibadah teh butuh peryogi pisan supaya kita terbimbing oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba keluh kesah, geus boga motor ge hayu we keluh kesah, geus boga mobil ge hayu we keluh kesah.
kamari kamana, padahal itu disyukuri. Padahal ketika segalanya itu tidak ada, barulah timbul penyesalan. Penyesalan selalu datangnya terakhir, sebab lamun di awal ngaranna pendaftaran. Nyesel. Idza massahu syarru jazua. Manusia apabila ditimpa asyarru, kesusahan, jazua, keluh kesah. Ih lila amat sih ya, eta ngaji teh karak alhamdulillah geus kieu, ibu-ibu sadayana geus ngahunjar. Qala Allahu ta'ala, ningali jam. Ma'asyiral muslimin gagaro geus kayawan ya, malah sakapeung mah dibalih ditu aya PAUD, lain pendidikan anak usia dini, pengajian aki-aki unggal DKM ya. Eta bapak-bapak sireum ngisi langsung perem. Masih mending sih, masih mending rek hadir ka pangao kamaosan. Nah manusia itu begitu, idza massahu syarru jazua. Apabila ditimpa kesusahan dia akan keluh kesah. Wa idza massahul khairu manu'a. Dan apabila mendapatkan kebaikan dia akan menahan, kikir, bakhil, merege hese. Naon koret ilal musallin, tingali. Di dalam Al-Quran surah Al-Ma'arij ayat 19-23 Allah menegaskan innal insana khuliqa halu'an, sesungguhnya manusia aslinya diciptakan dalam keadaan keluh kesah. Idza massahu syarru jazua, apabila ia ditimpa dengan kesulitan, kesusahan, ia akan berkeluh kesah. Wa idza massahul khairu manu'a, dan apabila ia diberikan kebaikan, termasuk diberikan rezeki, ini manusia nih belum terbimbing, manu'a, dia akan menahan alias pelit, tidak akan memberikan kebaikan itu ke orang lain. Illal musallin, kecuali orang-orang yang salat. Alladzina hum, yang mana mereka itu ala salatihim daimun, yang mereka itu tetap mengerjakan salatnya istiqomah. Jadi lamun jelema nu salat mah insyaallah hatinya tenang dan jauh dari gelisah. 3, orang yang salat akan diberikan anugerah apa? Dihindarkan dari kesulitan dan dimudahkan rezeki. Di dalam surah Al-Baqarah di ayat-ayat permulaan, ayat keduanya pan hudal lil muttaqin, ayat ketiga dirincikan siapa itu orang-orang yang bertakwa. Alladzina yu'minuna bil ghaib, orang-orang bertakwa adalah orang-orang yang iman kepada hal yang gaib seperti surga, percaya akan adanya surga dan neraka. Wa yuqimunas sholata, berarti diantara ciri orang bertakwa adalah sholat. Dan apa reward, kulian atau balasan bagi orang yang bertakwa? Jelas dalam ayat 2 dan 3 surah At-Tolak yang kita populer menyebutnya ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Sadaqallahu alazim wal ma'na Allah alam muradi. Wa may yattaqillah, jeung saha jalma nu takwa ka Allah. Salat adalah diantara ciri orang yang bertakwa. Nah, siapa orang yang bertakwa kepada Allah, yaj'allahu makhraja, Allah pasti akan menjadikan baginya jalan keluar. Solusi. Emang solunan tadi? Lain solunan Nabi, solusi. Solusi teh apa lawan? Eta lain solasi eta mah. Solusi itu jalan keluar atas setiap permasalahan. Makhroja tina kecap khoroja, khoroja keluar, makhroja tempat keluar. Artina mun orang boga masalah
hoyong aya jalan keluar, jalan masalah. Nah, eta taqwa. Ketika kita tidak tahu gimana jalan keluar, ingat dari mana kita masuk, dari mana kita berasal. Ingat kita minallah, billah, dan ilallah. Kita dari Allah, billah bersama Allah, ilallah kembali kepada Allah. Makanya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sungguh kami milik Allah dan sungguh kami kepada Allah saja kami kembali. Jadi orang bakal balik ke Allah. Tong sieun ece ieu mau ngomongkeun maut teh. Ulah kau ngomongkeun maut atuh ece ngora keneh. Mau ece bara 58. Geuleuh 58 ngora. Bu, kalau mendengar kabar orang meninggal pasti diumumkan begini, telah berpulang ke rahmatullah. Namina pulang cing kira-kira resep teu geus ieu beres ngaos balik resep teu tuh kan resep can naon can beres yang balik wae. Murang kali urang ieu anak-anak kita ketika disebut pulang na resep teu. Ibu yang di sini perantauan aslinya dari mana? Dari luar Bogor. Cing kalau pulang kampung resep teu? Resep. Hukumat resep coba datang ke mertua mawa nangan saukur talas Bogor doang harga 38.000 original. Ali balik-balik mawa sampe, mawa talas gede, mawa kongguan. Anakna barijung diberi duit ku akina. Geuleuh eta. Ya. Nah, para ibu jemaah sekalian rahimakumullah, maka sholat yang kita kerja, maka ini ngomongin pulang, maka kalau kita ngomongin pulang, yang namanya pulang itu selalu senang dan menyenangkan, bahagia dan membahagiakan. Anak-anak sekolah pulang resep, ibu pulang beres ngaji resep. Maka kita juga ketika ngomongin pulang ke rahmatullah, namanya juga pulang menuju kasih sayang Allah, kuduna resep. Maka persiapkan dengan sebaik-baiknya. Dengan cara apa? Nyalobakeun zikir, hadir ke majelis ilmu. Ece kunaon resep pisan hadir ke pangaosan. Uing mah hoyong kin mun pupus teh seueur nu ngadoakeun tah di antawisna jamaah Baitur Ridwan gitu. Saya beberapa kali di pengajian yang rata-rata adalah ABG, angkatan babeh gue maksudnya. ABG ditaros ku abdi seurna memang pensiunan di atas 60. Pak, kenapa ya di sini banyak yang ngaji? Jawabannya satu, mungkin kemarin saya atasan, saya pimpinan di kantor, orang sumuhun dawuh kepada saya karena mencilat, karena tahu dia bawahan, saya atasan, ada kepentingan. Tapi kalau saya sudah tidak punya posisi lagi, apakah mereka masih mau peduli kepada saya ketika saya sakit atau bahkan nanti meninggal? Saya ingin ditakziahi, didoakan, disolati, dihantarkan ke pemakaman tempat pemakaman saya oleh orang-orang sama yang soleh. Itulah orang-orang yang hadir di majelis ilmu, di majelis zikir, dan di masjid sholat berjamaah. Tah, pasti pan punten lain ngadoakeun ayeuna, engke ulah ayeuna. Ya. Satu waktu ketika waktunya datang kita meninggal dunia, pan pasti nu diantawis nu ngalayan saha? Pan iya. Leres teu? Najan isi ibu eta anu sok hadir tiap ahad pagi orang mana? Tebi salah seorang Ciparigi di itu. Oh, tapi kan karena orang nganggap juga rencang dulu raketnya bebarengan di taman surga, pan pangosen taman surga, sampurkeun ke urang dah gitu. Nah, maka dari itu jangan takut ngomongin berpulang. Nah, wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Orang yang bertakwa Allah akan memberikan rezeki baginya dari arah tak disangka-sangka. Hirupna waluya waktuna perlu gitu seamat tong mikirkan engke ayeuna gitu. Nah, kembali orang yang sholat dihindarkan dari kesulitan dan dimudahkan rezeki. Yang keempat, anugerah yang Allah berikan kepada orang yang sholat adalah doanya segera diijabah.
doanya berpotensi segera diijabah. Di mana ada sebuah riwayat bahwa Nabi pernah ditanya, "Ai du'ai asma", doa apa yang lebih cepat diijabah, didengar? Di antaranya kata Nabi, "Fi kulli duburi shalawatil maktubah", tiap-tiap beres salat yang fardu. Berarti kalau kita salat, potensial doa kita dijabah. Termasuk utamikeun salat di awal waktu, karena itu potensial. Potensi tenan mungkin besar diijabah. Ayo sampaikan gitu. Dan terakhir, singkatlah singkat. Oh ya, bagaimana kalau doa bersama model ayeuna diijabah? Ya, ada sebuah riwayat yang menyebutkan Nabi bersabda, "La yajtami'u qaumun muslimun", tidaklah berkumpul sekumpulan orang muslim, fayad'u ba'duhum, lantas sebagian mereka berdoa, wa yu'minu ba'duhum, dan sebagian lagi mengamini, illa stajaballahu du'a'ahum, melainkan Allah akan mengijabah doa mereka. Pan beres salat doa berjamaah, keun urang amin unggul ge husnudzon we, pasti anu dimunajatkan itu adalah doa-doa yang baik untuk semuanya. Terakhir, anugerah yang Allah berikan kepada orang yang salat adalah sukses dan bahagia. Awas ulah salah paham. Abdi hoyong sukses ekonomi na, akhirna ngerebus mie sukses pakai sabun ekonomi lain. Mie sukses eta mah isina 2. Ya. Dalam surah Al-Mu'minun ayat pertama sampai ayat kedua, Allah Ta'ala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Qad, sungguh, aflaha, beruntung. Aflaha itu sebenarnya dia lengkap, ya untung ya sukses, ya untung ya sukses, ya bahagia pula. Makanya muadzin ketika menyeru juga nanti iqamah disampaikan, hayya 'alas shalah, dipanggil 2 kali, hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, diajakan, hayu orang salat, hayu orang salat, ngecicing wae, akhirnya ditambahan, hayya 'alal falah, mari menuju kemenangan, hayya 'alal falah, mari menuju kemenangan, keberuntungan, kesuksesan, kebahagiaan. Diajak giliran orang nggak sukses bahagia we, ucap sukses teh ajak-ajak atuh ari si lain kamana kamari diajakan ku muadzin bahagia sukses. Emang naon heupan eta oge menuju ngan didinya we ngacedog wae WA PA nu aya ya. Ayo, qad aflahal mu'minun, sungguh beruntung, sukses, bahagia orang-orang yang beriman, alladzina hum fi salatihim khashi'un, yakni orang-orang yang khusyuk dalam salatnya. Ingat, salat juga adalah ciri orang bertakwa. Apa kata Allah dalam surah An-Naba ayat baratatil hiji mun telepatna, innalil muttaqina mafasa, sesungguhnya bagi orang bertakwa ada keberuntungan. Tuh, orang yang takwa termasuk dalam orang salat mendapatkan keberuntungan. Nah, ini saja para ibu jamaah sekalian, setidaknya yang kita bahas ada 5 anugerah yang Allah berikan kepada orang yang salat. 1, pribadi yang baik. 2, rasa tenang jauh dari
gelisah. 3, dihindarkan dari kesulitan dan dimudahkan rezeki. 4, doanya segera atau berpotensi diijabah dengan segera. 5, sukses dan bahagia. Kartos insya Allah. Pertarosan, ada pertanyaan silakan. Mangga. Cek cok. Ayo dah. Termohon Ibu. Ada lagi? Baik. Ibu jangan kira sekelas muallim, sekelas ajengan, sekelas kiai ustadz sekalipun itu tidak ada godaan dan yang menggoda. Betul. Kalau boleh kita umpamakan seperti sebuah tanaman atau bahkan pohon, semakin tinggi semakin kencang terpaan anginnya. Tapi alhamdulillah sunnatullahnya kita lihat itu tanaman seperti pohon makin menjulang tinggi itu makin mengakar kokoh ke bawah. Pun demikian kita juga ketika banyak pekerjaan, banyak anugerah dari Allah, harus banyak syukurnya, banyak ibadahnya, banyak ilmunya, supaya makin kokoh pertahanan, makin tak tergoyahkan oleh terpaan-terpaan. Pan macam-macam. Ada yang dianugerahi ilmu kemudian culas dengan ilmunya. Ya, di Al-Quran ada Haman, patihnya Fir'aun. Ada yang dianugerahi kekayaan tapi pelit. Di Al-Quran disebut siapa? Korun. Ada yang dianugerahi kekuasaan tapi bahkan mengaku sebagai Tuhan. Saha tangkurakna Fir'aun. Ya. Jadi kita sudah sunnatullah bahwa semakin tinggi jabatan, tinggi ilmu, itu makin kencang terpaan godaannya. Jelma nu boga ilmu lamun teu dibarengan ku ilmu hate, tidak pandai menata hati, maka rumasa manehna meureun ku batur diajeng-ajengkeun, dijadikan ustad kiai, namun hanya gara-gara ada orang yang kurang sopan nyebutna culangung sia. Itu ketika tidak dibarengi dengan adab dan menata hati. Pertanyaannya, kenapa? Kenapa? Karena ketika kita, ini ada dalam surah Al-Ankabut ayat 2, ayat berarti ayat 2 dan 3. Dalam surah Al-Ankabut
Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ahasiban nasu, apakah manusia mengira an yutraku, ia akan ditinggalkan begitu saja, ayyaqulu, ketika mereka berkata amanna, kami beriman, henteu diengkeun, wahum la yuftanun, sedangkan mereka tidak diuji. Pasti diuji, tak eta dalilna. Jadi setiap kita pasti diuji. Makin kokoh keimanan, siap bener teu ieu kokoh teh ya. Kapun ibu oge mun meuli sendal mending di toko imah tangkal asem, eta di kieu-kieukeun mang bener teu ieu dijahit apa dipres gitu ya. Baskom ge dialungkeun bener teu mang ieu dialungkeun pupus da anti pecah, tong dipecahkeun anti pecah teh gitu. Nah, jadi bukan berarti tidak diuji, pasti akan diuji. Maka itu jawabannya ibu. Kenapa diuji? Memang sudah janji Allah. Walaqad fatanna alladzina min qablihim, dan sungguh kata Allah di ayat ketiga surah Al-Ankabut, kami telah menguji alladzina min qablihim, orang-orang sebelum mereka. Aduh, hirup teh kieu kiamat Gusti. Cabut weh sampai di kebon. Ya. Tong nganggep orang tepang hebatna diuji tentong masing-masing gaduk kadarna dengan age takdir heupan kadar kodar ai kadar teh naon cek bahasa Indonesia, ukuran takaran. Tong kieu ka batur teh si eta mah ngeunah teh diuji. Bu, kalau ada orang lain yang mengatakan kepada kita kamu mah enak jadi orang teh, aminkeun. Ditambah husnujon manehna berarti ka urang, alhamdulillah, berarti bener hatena walaupun aya gorengna sebenarnya ya. Jangan menganggap orang lain tuh enak teu diuji jeung oge tong ngarepkeun yang jiga batur buah-buah batur yang jiga urang ngan teu ngomong weh gitu, mun kudu dicaritakeun mah ripuh siti gitu. Kieu Bu, takdir teh kieu, kadar teh, kadar kan ukurannya. Ece make acuk ukuran M, ibu nganggo L atau XL. Tong hayang make baju ukuran batur. Da masing-masing geus aya kitu. Da ukuranna eta cukup, nu eta oge cukup kitu. Da sami macam-macam masing-masing orang saya bagi yana. Walaqad fatanna alladzina min qablihim fala ya'lamannallahu alladzina shadaqu wa la ya'lamannal kadhibin. Tujuanna ye kuna urang teh diuji. Fala ya'lamannallah, maka sungguh Allah akan mengetahui alladzina shadaqu. Tina ujian teh mana nu bener keimananna, wa la ya'lamannal kadhibin, dan Allah mengetahui saha nu bohong keimananna. Kitu jawabanna. Makanya orang doa, Robbana afrig alaina sabra wa tsabbit aqdamana wangsurna alal qaumil kafirin. Robbana nun Gusti pangeran abdi afrig tuangkeun alaina ka diri abdi sabra mangrupikeun kesabaran. Terus wa tsabbit aqdamana, mugia Gusti netepkeun neguhkeun. Sabit apa? Langkah-langkah kami, maksudnya supaya kokoh keimanan dan keyakinan kami menetapi agamamu. Wangsurna, dan unggulkan, menangkanlah kami alal qaumil kafirin, atas kelompok atau orang-orang yang ingkar. Amin ya rabbal. Sakitu ya, cekat. Nah, abah cekat bah. Ayo. Ayo, bising ke penasaran. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
barakallahu wabarakatuh. Nuhun Ibu. Kata Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin bab taubah, di permulaan bab itu belum menyebutkan syarat taubat ada 4. 1 al-iqla', yakni berhenti dari dosa. Dulu sering meninggalkan sholat, berhenti, tidak lagi meninggalkan dosa. 2 an-nadamu, artinya menyesali bahwa kita dulu pernah meninggalkan sholat. 3 wal azmu, berazam, bertekad tidak akan mengulanginya, bahkan menambalnya. Yang 4, kalau ini kaitan dengan sesama manusia, bereskan dengan minta maaf, dihalalkan. Nah sekarang kaitan dengan Allah cuma 3. Berkenaan dengan sholat, fasolli idza zakaroha, maka sholatlah kamu jika kamu ingat. Artinya ini berkenaan dengan sholat yang pernah tertinggal. Kumaha ieu keur ngora, keur gulis kene ya. Ayeuna mah alhamdulillah geulis turunan, namun tanjakan beda deui gitu. Nah, ibu silakan sholat seingat ibu kalau ibu yakin. Selebihnya banyak istighfar, mohon ampun pada Allah Ta'ala. Bahkan ibu ingat baheula teh keur salat isya ditinggalkeun nya geus kodo eta gitu. Memang anu sanes mah anu teu ngawajibkeun kodo mah ayeuna teu kodo, ayeuna seueurkeun istighfar nya mangga. Tapi mun bade kodo teh mah mangga saingetna, sekeingatan kita ya. Jangan kemudian kita ini ayo terus benar berasa bersalah, tapi jangan kemudian kita melupakan kewajiban-kewajiban yang lain gitu ya. Jadi seingatnya saja, di mana kita ingat dulu pernah meninggalkan sholat, dan yang paling penting selebihnya adalah banyak istighfar dan taubat, tidak mengulangi lagi itu. Wallahu a'lam bishawab. Cukup apa? Doa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa triyakil laghir miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alil athhar wa ashabil akhir adada ni'amillahi wa ifdali. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamna warhamhum kama rabbawna sigara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadhiyal hajat. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal 'afafa wal ghina. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma iftah lana abwabal khair wa abwabar rizqi wa abwaban ni'mah wa abwabas sihah wa abwabal barakah wa abwabas salamah wa abwabal jannah wa abwabal maghfirah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa hasil maqasidana waghfir lana dhunubana. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'al qadri wa dzakar wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf atas segala kehilafan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.